Telespetadór sira, fila fali ho ha'u Melania Conceição iha Notísia Timor. Ita hahú ho notísia primeiru. Otélio Ote simu pose nu'udar Prezidente Konsellu Imprensa ba mandatu tinan 2023 to'o 2025. Loron 22 fulan Fevereiru tinan ne'e, sai loron foun ba koordenadór Televizaun Timor Post, Otélio Ote, simu kargu foun hanesan Prezidente Konsellu Imprensa, simu pose direta husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Longuinhos Guterres Lopes, iha salaun konferénsia Parlamentu Nasionál, kinta-feira semana ne'e. Prezidente Konsellu Imprensa Otélio Ote iha nia diskursu dehan, presiza luta maka'as hodi defende liberdade imprensa, tantu iha Aziátiku no mós iha mundu. Otélio Ote mós afirma atu labele akontese tan iha futuru, jornalista no meius komunikasaun sosiál, inklui sosiedade sivíl no instituisaun hotu, tenke luta hamutuk no defende aktu no konfrontu polítiku sira ba servisu jornalista nian. Ita presiza luta maka'as atu defende kredibilidade liberdade imprensa iha Ázia no iha mundu. Maske nune'e, ba futuru Timor-Leste sei hasoru problema ne'ebé obriga jornalista sira no meius komunikasaun sosiál sira no instituisaun hotu-hotu, inklui sosiedade sivíl, atu primeiru sei hasoru teknolojia dijitál ne'ebé ohin loron dezenvolve an maka'as tebes. Segundu, ita sei luta atu hasoru prezensa mídia sosiál ne'ebé dala ruma halo konfrontu opiniaun iha públiku. Ita mós sei hasoru atu, ita sei luta atu hasoru diverjénsia mídia, iha ne'ebé mídia sira ohin loron la'ós de'it ona mídia konvensionál, la'ós de'it harii jornál, maibé bele harii jornál no rádiu, no mós bele iha online, ne'ebé buras ne'ebé, buras ba daudaun iha ita-nia rai mós. Ita mós luta atu hasoru ego setorál, ne'ebé dala ruma instituisaun balu seidauk komprende kona-ba ezisténsia Konsellu Imprensa, dala ruma la iha armonia, koordenasaun iha aspetu kona-ba kazu sira ne'ebé relasiona jornalístiku. Entretantu, Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres Lopes, hato'o dezeja susesu ba Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, hafoin serimónia pose. Aniceto esperansa sei kontinua garante liberdade imprensa no liberdade espresaun iha komunikasaun sosiál ho justu no imparsiál. Barak ne'e dezeja susesu i sira-nia knaar nu'udar membru Konsellu Imprensa. Ita hatene Konsellu Imprensa ne'e órgaun ida ne'ebé atu garante liberdade espresaun, garante informasaun ne'ebé loos, informasaun ne'ebé loos, públiku ne'e bele simu informasaun ne'ebé loos. I Konsellu Imprensa mak tenke garante ne'e. Sira tenke imparsiál, independente, sira nu'udar órgaun komunikasaun sosiál ne'ebé atu garante direitus i liberdades sidadaun hotu-hotu nian, liberdade atu hetan informasaun, asesu ba informasaun. Ohin mós iha diskursu Prezidente Konsellu Imprensa husu Parlamentu Nasionál atu aselera lei rádiu. Durante mandatu tinan 2023 to'o tinan 2025, Prezidente Konsellu Imprensa ne'e iha kompromisu ida haburas kooperasaun di'ak no instituisaun meius komunikasaun sosiál hodi promove liberdade imprensa no liberdade espresaun ba Timor hotu ho di'ak. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Atu garante eleisaun parlamentár tinan 2023 la'o di'ak, Komisaun Nasionál Eleisaun servisu hamutuk ho International Foundation for Electoral System realiza workshop komunikasaun estratéjia. Prezidente Komisaun Nasionál Eleisaun, José Belo, durante intervensaun iha salaun Center CNE, kinta-feira, loron 23 fulan Fevereiru tinan ne'e dehan, formasaun ne'e kona-ba estratéjia komunikasaun relasiona ho ko'alia ba média. Prezidente José hateten, atu eleisaun parlamentár ne'e la'o di'ak, demokrátiku no transparénsia, média ninia papél importante. Eleisaun demokrátiku, ne'e? Eleisaun ne'ebé transparénsia, entaun média nia papél importante, la'ós de'it média ne'ebé nasaun ne'e públiku nian, maibé nivel instituisaun mós tenke iha komprensaun di'ak, atu nune'e para instituisaun mós média sira, para informasaun ne'ebé to'o ita-nia populasaun para ema rasionál, fó sira-nia votu ho responsabilidade. Iha kampaña no eleisaun parlamentár tinan 2023 ne'e, ema hotu-hotu tenke iha mudansa no di'ak ba futuru. Reportajen Ermelinda Kaet, Televizaun Timor Post. Ministériu Saúde ho parseiru sira hala'o sorumutu konjunta ba revizaun setór saúde anuál. Sorumutu konjunta anuál ba revizaun setór saúde hala'o iha salaun OKU Laran Dili, kinta-feira, loron 23 fulan Fevereiru tinan 2023. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hateten, husi diresaun Gabinete Polítika, tuir planu tinan ida-ne'e, sempre hala'o enkontru avaliasaun entre Ministériu Saúde ho parseiru sira, atu haree indikadór sira ne'ebé atu tau no alvu sira ne'ebé mak atu define hamutuk iha tinan 2022. Aleinde ne'e, atu diskute no haree fila fali atividade ho programa sira seluk, no programa sira ne'ebé mak enfrenta iha tinan kotuk, hodi hadi'a iha tinan ne'e. Tinan ida, iha sira-nia planu ne'e tinan ida, sira sempre halo enkontru avaliasaun entre Ministériu da Saúde hamutuk ho parseiru sira. Prontu, atu haree indikadór sira ne'ebé mak ita tau, target sira ne'ebé mak ita define hamutuk, iha tinan 2022 nian, ita atinje ka lae, problema iha ne'ebé nian, ninia difikuldade sira ne'ebé, nia barreira sira ne'ebé, iha ne'ebé, atu diskute malu, atu diskute hamutuk, atu nune'e bele haree fali ba atividade sira, programa sira, problema sira ne'ebé mak ita enfrenta iha tinan kotuk, atu nune'e bele hadi'a fali iha tinan 2023. Governante ne'e mós dehan, daudaun ne'e nafatin ko'alia kona-ba COVID-19. Maibé husi tinan 2022 la iha kazu moras COVID-19. Maske nune'e, médiku sira sempre prontu atende pasiente COVID-19 karik sei iha. Nafatin ita ko'alia kona-ba COVID-19, moras COVID-19, karik ita iha 2002 to'o agora ita la iha kazu ne'e kontinua iha ida-ida, ita bele dehan fulan ida iha kazu ida até rua. Ne'ebé ita halo tratamentu ba sira, la'ós tratamentu ida oinsá ne'e, maibé ita husu sira para atu bele kontinua hela iha. Entaun, atividade sira ita kontinua halo, iha área rekursus umanus nian, ho Kuba, por ezemplu, ita konsege haruka ita-nia médiku sira ba sai sira-nia espesialidade, ida-ne'e akordu ida-ne'ebé mak ita halo. Prontu, iha buat balun ne'ebé mak ita seidauk konsege halo mak liuliu ba iha sentru kardíaku, sentru onkolojia nian, ha'u espera katak, ha'u iha ne'e setór uitoan, maibé ha'u espera katak ita bele realiza iha tempu. Ita bele halo ne'e tiha ruma ou ita bele hahú ne'e tiha ruma iha tinan 2023 nian. Partisipa iha sorumutu ne'e Diretór Jerál HNGV, Diretór Nasionál, Diretór Saúde Munisípiu, parseiru internasionál Ministériu Saúde nian, no partisipante sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Ministériu Saúde sei halo justifikasaun ba administrasaun munisípiu sira kona-ba kondisaun estrada hodi prepara konstrusaun ospitál. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin hala'o abertura ba sorumutu konjunta revizaun setór saúde anuál iha salaun OKA, kinta-feira semana ne'e. Klaru, projetu ne'ebé maka konkretu ona para bele ezekuta. I ita hetan apoiu ida-ne'e ba munisípiu tolu. Primeira faze ba munisípiu tolu, Viqueque, Lospalos no mós Ermera. Agora, ohin ita-boot husu kona-ba Ermera nian, mak ita sei iha hela diferensas ideias ba lokasi, ba fatin lokál ne'ebé mak ita hakarak atu halo harii ospitál ba. Prontu, ida-ne'e Ministériu da Saúde presizamente tenke diskute fila fali ho ita-nia administradór munisípiu, atu haree dalan ida ne'ebé mak di'ak liu, i haree mós ba iha montante orsamentu ne'ebé mak aloka husi fundu ne'ebé mak iha, tanba fundu ne'e la'ós grant, maibé fundu ne'e iha empréstimos. I maski ita-nia osan rasik, maibé ita mós tenke haree osan ne'e ninia montante hira. I Oinsá mak osan ninia montante ne'ebé mak iha ne'e bele rezolve buat hotu ne'ebé mak ita hakarak ka lae. Ezemplu, hanesan fatin ne'ebé mak foun, se ita hakarak atu lori projetu ne'ebá, oinsá ita-nia preparasaun. Mas se karik ba ami Ministériu da Saúde, ida-ne'e kabe kompeténsia tomak administradór nian. Administradór sente katak nia bele prepara kondisoens, estrada, ahi, bee moos, buat hotu iha tempu ne'ebé mak badak, atu nune'e bainhira kuandu osan ne'e aprovadu ona, atu bele ezekuta, ita la iha tan problema kona-ba estrada tama ba iha fatin foun nian. Ida-ne'e mak ita tanba ha'u apoia tebes kuandu administradór hakarak atu halo haluan ka, atu ninia planu urbanizasaun ne'e, iha ne'e, ne'e di'ak tebes. Tapi la'ós atu tuur de'it. Tapi ita tenke book ona buat ruma. Preparasaun saida mak ita halo bazeia ba relatóriu enkontru ne'ebé mak sira halo hamutuk. Banku Mundiál normalmente sira kuandu halo tiha sira-nia investigasaun, levantamentu sira-ne'e, sira iha dokumentu ida naran aide-mémoire. Ne'ebé mak ita hotu tenke lee dokumentu ida-ne'e. Atu nune'e, bainhira kuandu ita aprova dokumentu ida-ne'e, ita dehan la iha objesaun ba dokumentu ida-ne'e, loos ona, ita projetu ne'e ita hala'o, maibé bainhira kuandu ita rejeita aide-mémoire ne'e, ita precisamente halo karta ba Banku Mundiál no mós ba Ministériu Finansas, para atu hatete ne'e labele ko'alia de'it. Tenke ho eskrita, tanba Banku Mundiál haruka karta mai ita ne'e iha eskrita. I ita iha obrigasaun atu hatán fali, fó fali resposta iha eskrita. Ministra ne'e mós dehan, governu preparadu apoiu munisípiu Viqueque atu harii ospitál foun ida. Ministra Saúde iha preparadu aloka fundus hodi realiza projetu ne'e. Apoiu ida-ne'e nu'udar primeira vez husi planu ba munisípiu tolu, kompostu husi munisípiu Viqueque, Lautém no Ermera. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, sei kontinua programa sira ne'ebé antes iha ona, bazeia ba planu estratéjia no planu anuál ne'ebé preparadu. Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, hateten ida-ne'e ba jornalista Timor Post iha nia edifísiu Fatin Bebora, Dili, kuarta-feira semana ne'e. Nia dehan promove liberdade opiniaun no imprensa, liberdade asesu informasaun. Asesu informasaun eleva koñesimentu no implementasaun Kódigu Étika Jornalista importante tebes iha mandatu ne'e. Iha Konsellu Imprensa ita-nia mandatu iha prioridade sira tolu ka haat. Importante ida mak promove liberdade opiniaun no liberdade imprensa. Depois ida seluk mak hametin implementasaun Kódigu Étika Jornalista, loos ka lae. Depois ita hametin ka haburas asesu informasaun ba sidadaun hotu-hotu. Depois tuirmai ita eleva kualidade téknika, kualidade profisionál no kualidade intelektuál jornalista sira. Nia husu ba jornalista sira atu kontinua kaer metin Kódigu Étika Jornalista iha knaar loroloron no instituisaun média sira presiza tau atensaun ba kondisaun servisu husi jornalista sira. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Kondisaun estrada iha aldeia Laclo, suku Dukurai, postu administrativu Letefoho, munisípiu Ermera, grave hodi difikulta ba inan isin-rua sira asesu ba fasilidade saúde. Preokupasaun ne'e hato'o husi autoridade lokál Laclo, Francisco Soares, ba jornalista sira iha Laclo, tersa-feira semana ne'e. Francisco hateten, problema estrada aat sai preokupasaun komunidade iha fatin refere, liuliu bainhira atu asesu ba fasilidade saúde, inklui merkadu, difisil tebes ba sira. Ligasaun ho estrada ne'ebé mak la di'ak maka halo difikulta tebes ba ha'u-nia komunidade no populasaun sira. Bainhira hanesan sira atu hodi produtu lokál balu ba merkadu de'it mós difisil uitoan tanba ho kondisaun estrada ladún di'ak. I depois liga uitoan fali ba saúde, hanesan moras ka ho inan isin-rua sira ne'ebé maka iha ha'u-nia aldeia, ho tempu bailoron, so estrada maran uitoan karik, ami liga ambulánsia ka, ou liga ba pesoál saúde sira, sira bele mai atende ami ho kareta ambulánsia, maibé ho tempu ida temporál ka udan hanesan ne'e ne'e, atu liga kareta ambulánsia hosi saúde sira ka hosi ospitál, atu mai foti ema sira hanesan moras ka inan isin-rua sira, susar tebes tanba ho kondisaun estrada ladún. Iha sorin seluk, Xefe Suku Dukurai Rafael Maia rekoñese komunidade kestiona maka'as kona-ba kondisaun estrada ne'ebé aat ne'e. Maka komunidade la bele asesu atu ba iha merkadu públiku sira, ida primeiru mak dalan. Dalan ne'e, dalan ida ke prosesu komunidade la bele asesu, liuliu mak ita-boot sira rasik marka prezensa, direita, hateke kedas ho matan, maibé foin daudaun agora daudaun tama ona iha planu, maibé nia realidade realiza iha tempu badak. Autoridade lokál hato'o ona proposta ba parte relevante. No daudaun ne'e iha ona ambulánsia iha postu administrativu Letefoho, maibé kuandu tempu udan ne'e difisil tebes tanba kondisaun estrada aat. Xefe Suku Dukurai ne'e afirma, iha ona planu atu hadi'a estrada diresaun Letefoho ba Hatubuilico Ainaro, sei halo lansamentu husi Ministériu Obras Públiku iha fulan Maiu tinan 2023. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Eskola EBC Dukurai, postu administrativu Letefoho, munisípiu Ermera, presiza hadi'a urjente tanba kondisaun eskola grave, difikulta tebes ba prosesu aprendizajen. Diretór EBC Dukurai António Soares ba jornalista sira informa, eskola refere konstrui dezde tinan 2010, no daudaun ne'e ameasadu husi rai-halai. Situasaun ida-ne'e, profesór inklui estudante sira ne'ebé hanorin no tuir aula, loroloron sente ta'uk no la fokus, liuliu iha tempu anin no udan boot. Kondisaun eskola, eskola ne'e hahú harii iha 2006, tanba rai-halai husi kraik kedas, entaun nia kondisaun ne'e husi loron ba loron aumenta grave, i realidade ne'e ita-boot sira haree rasik ne'e. I ho ida-ne'e prejudika mós ba iha prosesu de aprendizajen, i loroloron profesór sira kuandu tama hanorin sempre la hola atensaun ba saida mak profesór sira hanorin, tanba kondisaun eskola hanesan ne'e i dala ruma anin uitoan, anin buu uitoan, anin sente nakdoko, depois tarutu, entaun halo labarik sira trauma, i profesór hanorin mós trauma, i labarik sira konsentrasaun ba prosesu de aprendizajen ne'e menus. Tanba ne'e, ami relata ona ba Diresaun Edukasaun Munisípiu Ermera ninian, i sira rasik tun mai haree ona, observa ona kondisaun, mas até à data seidauk bele fó resposta mai. Tanba ne'e, ami loroloron ne'e sempre mai eskola ho kondisaun trauma, liuliu ba estudante primeiru. Parte eskola hato'o ona kondisaun eskola EBC Dukurai ne'e ba parte relevante, maibé to'o agora seidauk iha resposta ruma. Entretantu, eskola EBC Dukurai iha profesór hamutuk 20, enkuantu totál estudante iha 583. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Ida-ne'e mak notísia kompleta ba edisaun ohin. Husi estúdiu, ha'u Melania Conceição, ho ekipa produsaun la haluha hato'o obrigada wa'in.